Сахат агала бери битигер алгысчыттар тустарынан кепсиамитин салгыбыт. Уйбан жарахынабыз бағылайыбы алгыс уйбаны үгіскүт көрін дә, истен дә билер болуқтақыт. Кене туймады тонатын ығыға, үс қатынға ығылар болуқтаныла, ығы қалгығын ағыс қаллан арчығыттарыттан, тоғыс қаллан домниттарыттан, үрдік айылардан, ытык итчилерден, үңен сүктен көрдөһөн, төһөрен, үгүс ыгыах алгыһын сиэрин туомун оңорон келле. Саха киһите үс кута чөл сылжан, сүрүн күрөтө баар күүрүгер, үрдүк айылардын алтыгар соз соготок айы тыргыл артыга арылан берергер көрдөһөн, алгыс көтөгөр киһи алгыска кайдак келбитин ыйталастым. Киһи ылбыча алгысчы болан калбас, барыта хитимнах ебестек болун сеп улен рагына энергиядан кырдыкка кихе төрөпүттерим булан ого болан келер мен төрөпүттерим усурын тыллах хакылы майгылах ханаларын хөпкө чопчу этер үтүү жөнүрөтө улен ол куттарыга хүрдерегер тардылан келбитим ол берилип болон сеп аны огону кихе кайдах кутун хүрүн ары ярыттан ологолу кан болталах Олиген абагабыт огоннор барахсан биеха десат вот хугаддагына кыстан олорун миген оголобут окине улус кулахандык биллер ордо хергейде улахан хугаддык ке окине ужулай берел бахты гыллабыт тойгун дагына охукайын дагына олон котун дагына аны олота нистери хөбү эре көрөм мен ол кута хүрэ исперин мититтен болу охукайына хөбүлүрөтүм охукайда. Охукай оттотугар кирин оголор көгөккө этан каллааны көрөн тула эргиер жоннор ырыылары тойуктары хүрдөх кихини өрөкөтөгөр камсатар тургун өрөкөтөгөр үтүү алып так күстө курдук аны киретим. Ити эйгелер ис турукпун туппуттара онотон бем эти талан ылбыт идем хакатыла онан тыл өй хананы онна бу билигин боло турар эйгелер кетте хөпкө жүрелестагына үтөкөнө улуканна күс болора биттен итагаян алжабы онне битен ыргатынан тойугунан халгытын жүрүхүтөн жерехетен кеңетен йеннен тенитен дүддетен тахымнан берер боллагына итеме хүрдак айылкага тиимче болор олуген ити туруктары хөпкө туппуттан алгысчы болбуп болохун септе Оғырдақ беттен кихе тылын айылға өйді үйребеттен итағайы үйремеді. Кихе туғы ханарар, бұты күрір, олонның хоннады бол батар, қасыма қонығынан дағаны, кихе білбетінен дағаны, оңынан деке біспетін кәріне туғы ханар бұтың толан қалбып болар. Олеген туғық барыта айылғатынан көрір қарақтақ, істер күлгақтақ. Өте хебілінге өйді бүлінен етіне ұлан көрір боллаққынана, жон білін оғықанын өйді үртулай гене информационный поле болу бар айылға. Қаз бейді кейі бәтін күтінен үрінен қанды көрі үйі ханады кітті үйі әвестіқ. Олеген білігін өтті үшін әйдер әтер болан әрелдер, айымнылақ үй кейі төбетін егер хуақты. Кейі қайдақ тұрыққа кейірен арылы бұтынан қанды қол болмұтынан ұнтын ханғарар. О күрдік ұлақын үшін әйдер дағыны, арас формулалары, ондық аян кәбейелдер. Шу идеялар, эти технология мен эндик айыллар. Ол үйрагаттан тутулуга хуак кеге ис тургуттан айылга тетимигер эти берер ханатыгар кол бомбутуна. Ол эндити эйгелери хатан тухан бут туттубук кеге шу үйдө ханалак билилак көрүлак болор эбиттен түмүккө келе хеджеб. Итини билиген ол алгыс чеккери болбакка билинги кеге барата туханыктак итини. Итине туханарга кихе бетин истеп үйренектагы бит. Бихе ого хаспытыттан, олата кихине хетте хаагырырдылы, кихине программалыйлар, төрөппүттере. Хетте хааскардылы ылыммыт үйрегин ол олоккун халаян кирен барар. Онтон биле саахырдакына өйдөнүөн кийлере отчо хөп түбеспет. Тоодитакына Өйбіт бүтінен өйдей бүт, туғы барытын тоқ болу тұрырын, тоқ құғағаны шөгейін, өрігін қарағыттын барытын ара-ара бүт. Но кейіне привычкалары тері тарды тұралдыр. Ол еген, ете привычкалар бүт бейтіні халай баттарын тұғығар, қаз бейді кейі, наға олақан олыққа
мишталах болукта. Ота багахана, үрө багахана. Туугур бетигер бар болорун наха багар бүккихи, олрекихи бетин куаган пирвишкаларын кытүлелер. Олен итине кытта үле, ите хитиге тедер кене. Толку ибут пирвишка тутта капта хаджар бэр, туга хангарар бэр. Эти барата. Тебе хитине хептек турукке жахаджар болады. Ити турук улар иддагана эре биге улукка туара атаны сети херкек тахпат. Элбек кейін негер алғы соңыруғын нені қайдақ білімнен ағын? Еманна дейін әттақы ола білімнен мәпін. Бірімі тылын ой зүсі үреттің ағыны бұ күлін қалығын. Ол тылын хебе әхүтті дағыны онына турар бәғына қалын қалыққан сәп. Өліген әті білден турар түғаған арғақ торымларын бағылар. Ол күнім баран білей олық кейре қардылы, кейрен тұру қардылы, оны өйдіу хаты оқтақ. Онтан бәйет арылан кәлір. Куыраты ғыған алғығын атты нүксін жонлар істәлілер, алғы сүрдәк қылғас болыр. Әлбә бір емені вербәттір. Осы бұ кәннекі үз кейі алғығығыр 10 минуты берілілер, оны бейді кейі үсті минуты көрдік тексер. Оны төбәлі ағал бәйет еққыны, олығын хүрін өйді білдірер етіған. Олеген жон херге алғыз ке бәлім келерін ады білеген. Көпті оқ, тұрғы тұтан кәлбік кейі аңырдас айығытты дейтағы кейін нағал бақ. Өйді білдері иығыр ұғығындарын сөп. Олеген жин иығыр кейдіғана алғыз ұғыныттан қылғағыттан ұлған тұрылғы оқ. Үлінар кейі қайдақ бәйті бәлімітті ұнтын тұрылғы Та билен турар, онна жоны кытта кепсети хоктақ, эддетте ханьян ихтақ, эта халыга хоктақ, бли куттақын нурус калыр, энергиян куттақар бара турар, хюрендерин токта тухтақ, айылғатынан чувствуағынан арылдар туруккын, эддеттен тоту хоктақ. Алгы ылынарга кехе кайдық туруктақ келекте ағай? Хем бир, ажамыта радия, спутниктан қаппақ болады. Төхі дағыны спутникүлі литр бүтінен аджамыда радио. Әбетер, хүйі қалты қолбаны қалдера радио еме чоқаппад. Телевизор дөндік, телепен дөндік. Олеген айыл қатынан барата чоқчу толкүйдақ болуқтақ. Бейіксін оны күрдуқ, бұхылақ, еңден иккардыларынан тұллар тұттабыд. Итіндік тұлы тұттан хаңары үйерімек кеге энергияты үрдақ үттақ болар. Олеген кихи тугухан ырын чопчу итагаян туран бетигер ылыныктах. Итинник туругун туппу кихи айылка хүрендерин хөпкө кабар. Хөпкө хем бир сете частоталар вибрациялар хөптү бехелдерин курдук. Олеген исихигер итагаллах кихи айылканы наха күскө өйдүр үшүйдүк. Онна алгы сетеллер хер том кемегереме тугу ылыктагын онтон ылар дагыны бетиттен берер дагыны. Айылғаны кітті хетімек үйірер. Табыллы бұд, онна табыллы батақ алғыстырден бағылар дуа. Итін жиғи іті ихе әме істәх, бүлі айылғатынан алғыст әтәтші тәтімі тұруға айылғатынан хөпкі барар, оны ұлынар, ұлыммат кейден бар. Өлігін бұлан еті арас ұруларғы дағаны, юбилейдерге, үйіққады болуын алғыст әтергер, Бұ алғығы ола әрдеттен істәрі білімненен, ұлынан, ғылджар, тұруқтақ жонлар әлбәқ болықтарына алғыз шөйдік барар. Онты құлтатығыр бүлі жону үтіктен алғыз оңы құлтақ юбилейге еңдейбі күрдік. Әбә әхіне сейін күрдік құлтаны ұлан баран әлдәл ғылджар жонлар халғынлары ғырқан болыр. Ол ұнныққа жон херге күта херек көйін күта құлі бәд. Олеген алғыз бұ жонға хитері тейіп бәд. Ол күнім бұран әті алғыз тиірі тиіп бәтеден әме маңнықтақ. Айыл қатынан хөпкі тұрғын тұппы кейті ғылар дейті бет. Тұрғын тұппатақ кейі алғығы көйін еңірім бәт. Ол күнім бұран жонлар ұлықтақтарын ұлалар. Ән төхі дағыны әлбәғі әт, часаң арады алға бұ кейі ұлынырын әр
Олихин кеме келбеки ол кеме ылар. Олин алгыз унуттан кылгаттан тотулган. Бу арчиетигер үлелерин туһунан кепсере. Тажиңе арчиетин үлехти болбатакпыт мен. Мен манта камна сактыпбыт. Мен культурайне кетер окпут. Мен бен бебер терилтебин. Эти кеннике уанча халгандык үлелиге жабын. Олин бу жене биярен далан үлелиет боко. Олин бу манна алгы сарчы услугата төлөбүрдөх. Ол төлөбүрдө манна арендага да барар, налогка да барар, пенсионныйга да барар, жарас жоңго көмөлөргө да барар. Анан ону кейгенден бу үлелиге жабат. Бебит аяк бутун бебит булунабыт. Тө жоңго да көмөлөр, жондо көмөлөр. Инди кадырта жайсы менейдеги тайгыга кона. Дин айыл катынан бирер кейлер. Ол эн ити туругу бий хеп көйдөн жабат. Бу жие ага би ондо гүлөлү жабат. Динге бен тө туух эйгелери үйдө бүкүнүн ону истен багалактандыр келерлер. Ол ата бу бир өйдө билген аа ухундук жан каллакына биле хатыр генера хатыгын билер генере билеган анан биле автомакурду баран каллакына жонуңга каян кирем бир онтон туруккун тупсаран чөйдө хөнянан арыллан өссө хаңга тахымга тагыстакына ону билери жондор келен кирем бир алар онан канда да радиога да телевизорго да кахикке да пакен жон куту хүрө бете билер ону ону кенне келерлер мейтинне хогой баппыт хуронар бир аттак жондор келерлер Хорок күннәр бир ырылак яннар келәләр. Хорок күннәр бир кахалкалак яннар келәләр. Ул барата айыл хәтинлек түмәннәрдән үтәлер бияка. Хәнне таркем хәнне тар, үле таркем үле тар. Сахалы алгыһы аңгы технологияны кытта җөрәлән оңорор диллер. Ул туһнан кепсәре. Билеген җоңга тидендән беге это газ разрядная визуализация дигән аппараты туһан. Бу кине кие котун хүрөн көлөр хакалыктана. Ол ата аураны көрөр. Онтон аура деген бий органдар бүтүлөлөрө. Ол энергияда. Та органдар бары подсознанияны кеттей бастыктыр. Подсознание бары та чувствону кеттей бер этимде. Ол эхин болгону бий кайдак туук турукка хеджер бут, олон тубут халгынга бара турар информация. Ол эхин болгону кие тууктан эле ыйылжы бу боллагана, бий ыры бир ишин этим буларга. Онна үлеле хәбит. Касыллаха тоқ болтун. Ол кенге бу кеге тоқ турукка кирен таққы бутун. Олор тоқ ситуация бол бутун. Оны ырытан кинини хөпкө бу бол буту өйдө тоққа. Деген оны өйдөнөн чочоону маны мандык тоққа дүрөйүп инде таган ырыта төлөрүен, мүлөрүен охон кирен бар. Ойнары онкологиялык жөндөр үтөрөн калбы түгендер балдар. Ол оны бии МЧП-тен мәпит. Азда кихи бетин туругун туттагана, исейгетин бета сатан сагаландагана, бетин биреметин бу боло турар биремени кетти хөп кехитим нетагана, кихи тыллан тиллан кирем бар. Ону көрөр аппарат такпыт. Ол мен аппарат бол бота кайты урук көкөгү булар оңор бут аппараттар. Хыл институт иле лиритинне, finer.ru деген сайты кирен көрдөк көтүнетинне араана бу аппараттар баалар. Он не та бурану көрөр аппарат би туана бит. Киши этинне бетин билен багарыкта, кайдак токтагын хаджамын инде. Отчогуна киши кеңир, диреңир, үрдүр, кетирир, мене жоны хилебе кохулава болар. Не суди дием бар дити. Это би ким яхада хуже бол батак бат, каз бидди ки бетин тахамынан олур. Тахамынан тула эгеге болу турур, өйдүр ылынар олур. Олен каз бийдики бетин кыржыгар хэджер. Олен бийге жин кыржыктан тура такпытына бастатан туран. Гыл жабыт. Иккенен олок бутур туара табылуа болан керен барар. Төсүнен өлүү келер. Ол гынын баран жин турукка кеңейгені кетті хетімнен олок өйдө таққа айыл қатынан өлүү дейін ол. Информационный полялар кеге дуһатын алалар. Муну огы төрүр кемегер, уҗорыгер хетмегер бу ду һәр гиллән келер. Аны бу келбит ого генне памәттәк булар. Урут туакка
tuokta urukkulogar tuokka kehei bitiger on kolokchuga haba polar. Ogar dagatten onda immunitet taqalar. Onu höpkö öydön iiten kuhaganın kıydan üşüyen örökötögön hetta hagirdil ogunu iiti tahame ulahan jelavet. Bu doydua. Hetta hagirdil höpkö iitilli bitoga iitigen anlimat. Сақай тәғәлә бүгінгі тұрғын тұғынан өйді бүлін. Итәғәл бітен бір мас үйінерін көрдік бұл. Оны қандықта мағы күрады ұлақанды дейін, отты дейін хилә бәкім, бұрата бәті кемінде. Бейі болланы хилес бейдерін. Өмірін біле күнгі тардығы бұд, бүкін херігір көстер бұд, лабалар бұд, жара сауыстыр, ынтатым сауыстыр. Ол ең болланы итінті бітін қойынларан, кенгетен, дерінгетен, ер бітін адалақ. Қайдығы жібаққа бары бір өйді бөлет әбіт. Деген айыл қатынан кейі айыл қаны кітті пасиретінігі ұқ, өйді өйірін еқті. Ол ең кейі айыл қа құрық отап олады. Үгіс религиялар етінен баран қалдылар. Бейін хақаларға дағаны кемері түгі әппетін үтікті әйде жонлар бағылар. Бәлірі тоқ көйе ұқ. Ол ұлыққаны тағал бол бата Ұлыққын топсарар, әйгелер күн ұңырар, еңдік тұрғы тұтуқтақ. Олығын бітәйгер кәлін, кім итағаллаға, итағаллағыға барада хата болынан бұйарылар. Итағаллағы қынан баран түгі де хата бақшанлар бағылар. Жеді тұтты батақтар, оғыды түріп бітақтар, үлілерігер дәмек үлер, оны қолы ұттыра жән тұқты жікті. Түгі ханабыта, түг ойды білі айылқаттан берейінлер біті, ол барыта хата болынан көст жоқта. Итіндегі районлар батай алылар. Бұ олық біліңі үйірақ хестеметі әргерді, ұрыққы үйірақ хестеметі ұғыю дейін, хатабық кейіне хатыған бағарар кейі батайан ер. Ол үйін әлбі хата болылар көстіне еқтақтыр. Итіндегі тейдер біттен баға ханалақ. Күннәғі ұлыққа алғығы кейі қайдақ оңырыры ұрдығы. Итінне әмейі үкі жайыла. Жоны өтіктен механический итінне оңыр докторына үтітуқта жайы тағық болар. Мәкенер, үш сұрақтарыттан көмілістінден айылардың көрді өлі. Оны болғаны, үсі егер кейдіңі итінді көрді өлігі мәндік болуқта. Жайылға мейі көмілі Тутах, мен үтірдіқ біне, бұд өйдігі туғыны мәтейден, оны тоқ-күйдір кей, онтын әтерін әтінер кей, ол дұрғанын дұранын кенгі үйтір кей, ол кей үтірір. Мен үтірдіқ біне, орта дойдігі туғ үтіріні ұңыру мәтей. Білген тұрыр бі кей, ғыджібіт причинеті, білген тін медицина үтіні әтер болды, үйрі тоғыған біріғана соматическайден. Нер бәтіттен, чувствуататтан, органнары түнгтан үлілейдер. Олиен болнаны кене, бұ олар бұт олығыт, үйсағуан кразыс олар тәқтақ. Отчағын әр өтерер. Олығы көрүйт олар еқтақ. Ені асозынан нас кәл еқтақ. Кее, ине үйінен тоқ көйді оқтақ. Тулы әйгеға болы тұрарын. Үксін бейі ұдарыс баттан ұлым бұт өй бүтінен әджебет. Еті наға тұтақ. Олиен ие өйден бар. Тұмон ұқты ол көйден бар. Арғыла қана дейін. Барата түгәген, ұрағын, диреген, бұ бәйін олығын ұжорғар, хетімгер геннай памет болын барарын, ұжорын күйі боларын. Оны өйді анылынан хетті көліне атия, ән туғы оңыр бұтың хата болын барарын, өйді анылынан хаджар болақан айылға, оны әңәрір. Ата жеңі айылғатынан үрдәқ, қықтақ, күстәқ, хана қоты оларыр кейі, Хетті көліңі өбігілерін күйін күйіген идетін бәйтігер ұғығынлар бұп болар. Оны бәйті әме хата батаған, хатаған біл бәтаған білен, хетті көліңі әтіге бәйтін ұжырығар хата болы ұйытар, тұрғын тұтағыдар болар. Маннық кейі айылқаттан наға маңыланар. Тұм мантан әне білі жон әрге бұ әйгені білен көріген наға бағарар. Мен үкі кенігені, тұм бейі үрі бұп кергемінен. Бастай кенеге очуа қайдақ болуын дейін. Жоннар біле арас түгендерге түбәлдер. Ұлықаныттан, күджағаттан, оғытықтан тұтылға ұлық, ұрып ұшайыттан, тойынттан тұтылға ұлық.
олох үтенен көрөр бул. Жок айда болоб ине келелер. Төй дүлләре жанны кебеттен. Онтан ыйталлар куру. Онтан туугунабын. Олеген иккискенге онтан туугунабын денет. Но бу киникелер хүддага як экземплярынан такып уттыра. Уны түргенне бип биттере. Мен урук кер гелек бине бар бакпын. Аспытаган ер. Олеген булганы билеген Osan jonik kinigennen kinennen yüreti tutak. Bulur bulur gannan kihi et beytinin istibititten, karaganan körbütütten, hıtın hımırın ılbıtıttan, tutan kaban körbütütten ontun yüret. Ölihin bilingi yürek ola utarta kösten olurum buluktak. Bu. Olur, bu min hangar bu kumman yitip onge jonları hittakten ola gatanını kılınavlar. Televizyonu kırdakta ola gatanını kılınavlar. Onda hıvı kurduk kören oların ılınlıktan öz sol akanlık atında kılınırlar. Olihin manttan inye bir seminerleri teriyek bir. Olihin kim bakal aktar eti. Bir türlü pümütün biler bol aktarına artı cedette hurahan ıyıttınlar. Onunla grafik tağıstağına sağlayık bir. Bakal ak çoğunlar. Bakal ağır eki yöre kıllar. Dikkihe ayılka oğutu hor oğutu. Olihin ayılka tuğuk parca yiğitı bir teki hinenge kelen ağır. Olihin tükü yöngü kehi külbütünen bu uğraray komuyu. Ol hira hara bol bata. Bugün nerge kehi hıllağı ergeçi tokkuy dağı tokkuy olukka kiren barakta. Ayılka tınan. Olihin bullana bu ayılka kertçikteregar, kemeydderegar, turuktaregar höptü behen ol öyünen hanatının arılla nehir cönder olukka hiti hilak olalar. Hangi yıl bittiyen meyana hangi yıl bol batak. İti hırdı guhur keme. Öyle iti kemge olora neren orumnahtı kepsep bit olokkotu olan kerim var. Öyle hem brahaniklerinden ülü hüyen bütüye kanada, ostu olaslarından ülü hüyen bütüye kanada, iti ayıl katından ulaşan haydi bol batak. Kehi bileyen kepset yektek. Cekergen, cekergeninden kepset yektek. İnyağa kepset yektek. Oğunu kıtta kepset yektek. Toğu bih olur obutuy, tuğuk tuğur olur obutuy, tuğuk hıllak hırıktak olur obutuy, tuğu siti hiyak bitin bağır obutuy. İtinlik elbek kepseti, sehergehi, tolkuy dağın oluğu kaz bir cici kergeni bar bulun bağır. İtinle ehe, ebe, inye, ağa, oğu, siyen barata kıttı hıyaktak. Cekergen barata çöl küs bulan barı kimtenere tuğara ılahıcar bol bakka, barı cekergen, ona kaz bir diki tühürerin tuhugar. Turukların tutuaktaktır, yonlar. Min itini bakarım. İti kendinden atına barata gelir. Ata ki andoyduğunu tıl tutan durar. Tıl dorguğunu, duranı, kihini höptök, yüheni polyalarga kol bur. Olunu kütte hibahin tuttu ki ontun informasyonu ile kirim varır. Ata öyü hanatı oltahımından varır. Olihin üddükten üddük, honuntan hanun hana kerdistere takkanıyım. Beğen hengeni kapsiter ki hikahandara. Jonu hiilir qohulur ki qahandar apat. Halayatçıları tüngtən uyar ki qahandar apat. Olihin idi barata beylerin turukların oluqların höpköydən höptə beylerin turuklar gər həcər jönnür. Olihin ne sujidi. Olihin idi kim internetdən araqsı bət, kim televizori məni körbə pol bət, kim multi oğullar gə kördürbə pol bət. Olun nur oğulların onu beylerin höptə jarıqlarından Gühürden, kığırdan bir edenler, ol cönler, siti hilak boğlar kemlere kelle biligen. Beğen turuk bunu, beğen bilerginin, beğen televizyon boğluktak, beğen bilerginin, beğen raciye boğluktak, beğen tülüpün boğluktak. İti turuk tutuk bunun adı. Hakalar bir hedinle çugas bıt. Tadidaka bir he, umumeyi bir dösted otu yedik. Rıhık bıt, toyuk bıt, talanlak cönler bıt, tıllak, hangallak, onunla bağallak cönler elbektir. Arğanı doydurular, nahat ediler etindiklerden. Yine birerlikte ağırı buldular. Olihin ayılkalağ onu birerlikte ağırdan olu atın. Ayılkaların turugun höpkü tutan hıca dönür, arılar kemlere geldi. Olihin bebeğine hayınır sıyıkka, uyu sıyıkka, takay sıyıkka, hübüle yıkka, kepset yıkka, izi kemlere gelen durarlar. Улу куяр булгурыйбат тутулун төрөбүт нарутугар тухулур аналлах сахалы алгыгы сөргүтэн саңалы тыннан
сайыннаран, саха кейдигер кайыннар бут алгысчыттартан бийдистере, ытык маны кейбитигер, барга мақтал тылларын тердебит. Үлелебит үлен, үз бүк, үксен, эргейяқтинден, баға сананан, бери битин, дүмттүбит.